Matko! Hej, zostań wyjebany, Mania. Zostań wyjebany jestem. Co chcesz, Mania? Mania, co ty robisz? O co ci chodzi? Mania, czemu ty mnie przeszukujesz? Mania, co ty odpierdalasz znowu? Mania! Co ty robisz? Misiu, nie mów, że nie sprawdziłeś WhatsAppa znowu. Whatsappa? Sprawdzić Whatsappa? No, Czekaj. Hej, Misiek, zanim wrócisz do domu, to weź kup mi mleko, okej? Tak bym się napiła kawki z mleczkiem. No, buziaki. Moje słodkie kochanie, właśnie wszedłem do domku. Kupię jutro.